Le vwayaz ti extra dir, me laba, kan mo rant laba, mo sant, mo premie konpetision, mo premie ti 100 met, mo ti vreman strese. E dan mo stres, mo gagn bloke dan mo lame. Mo ena sorti trwaziem. Apre, tou bann leres lakours, lekours, mo dir, mo bizin, mo pa ni strese, mo pa ni lot nanye. Korek, mo gagn mo de lakours ankor, me Kouma to santi twa zordi, to ena trwa meday avek twa? Zordi, mo extra fier mwa mem, parski trwa meday, li pa fasil pou gagn. Enn handisport, li pa fasil pou gagn. Pou trwa meday, me la, mo resi gagn li, mo extra fier mwa mem, e mo lekip dantrennman. Presion pa ti pas tro fasil, me mo get bann adverser, ler zot pe lanse, mo pe panike, apre mo gagn konfians, mo resi lans mo pwa lwin. E tou pas bien, mo fer kamarad, mo fer boukou zami. E pa ti fasil pou mo ariv la zordi. Mo antrenn boukou pou mo resi ariv la zordi. E mo remersie mo fami, mo mama, mo bann ser, avek mo de coach, avek Jean-Marie Valera, ki ed mwa. E piblik ki la. Letan mo ti fer Zwe Dezil, mo pa ti panse si mo pou gagn ankor enn meday lor. E mo tre fier de mwa. Kan ou met for, ou gagn for. Me mo pa ti panse si mo gagn ankor enn deziem meday lor. Mo retourn Rodrig ek fierte. Ale, Moris. Mwa, mo tre satisfe seki mo fer, malgre mo ti fatige, mo ti vreman epwize apre mo trwa eprev de Jeux des Îles. E mo satisfe, mo remersie mo paran, mo bann fami, mo coach, mo federasion. E se enn gran fierte pou mwa, nou al laba an trwa, mwa, Roberto e Brigila, e nou vini avek de meday dor, enn meday darzan, enn meday de bronz, e nou tre kontan fer loner nou pei. Sa ki pase, se exsepsionel parski nou ena kanmem de sanpion di mond junior handisport. E sa prouv ki le nivo handisport morisien inn ariv a enn nivo mondial, kapav dir, preske sur le toit du monde. E kan zot kone ki dan mo group, pou mwa, ena plizier atlet o nivo, Noémie, Telva, tousala. E se enn fierte, sirtou, e apre de mwa, de zane dantrennman, pou mwa personelman, e enn bann tit mondial apre tan de sakrifis, e exsepsionel. Anfin, seki kot inn arive la, me mo pa ti atann. Mo pa atann ki mo gagn enn zafer parey, sipa li pou amenn enn meday. Mo pa ti krwar, mo ti panse li pou al laba pou so premie fwa, ki li pou fer enn katriyem, sinkiem plas. Me finalman, kan mo gagn rezilta, mwa mem mo etone. Mo pa kone, mo pena mo pou sa. E mo tre kontan de li, mo fier de li, bizin dir. E sa gras, mo ena plizier koleg, plizier kamarad ki donn mwa konsey, avoy li, avoy li. E mo ekout konsey kamarad, me zordi zour, ala mo rezilta ki mo gagn li, mo telman fier. Mo telman fier ki mo pena mo a dir. Fier de li parski kot linn arive la, Steph, pa lontan linn koumans atletism, me antan ki paran, se enn fierte pou nou, parski nou pa'nn atann enn meday, me linn amenn trwa meday. Sa se deziem vwayaz ki linn fer depi linn koumanse. Me sa pou nou, li enn extra fierte pou nou, antan ki paran, nou pa ti atann mem.